bizim memleketten veya deli olmadı. Aynen. Şu anlat bakayım bana. Ne dedi arkadaşın? Anlat demin ki bana anlattın. Arkadaşım dedi, çok horluyorsun dedi, üstüme kalmayasın dedi, kaçtım dedi, solumu tutuyorsun dedi. Bırakıp kaçtı seni değil mi? Aynen, 2 kişilik, 4 kişilik odaya 2 kişi verdiler, gene yine kaçtı. Peki. Meslek ne? Yani tırcıyım, otobüs Eyvah şoförü. eyvah eyvah eyvah. Ben sana ne dedim peki? Burunda alerjik polipleri var. Poliplerini temizledik. Medikal tedaviyle polip tedavisine, alerjik rinit tedavisine devam edeceğiz. Ama dedim ki, video kayıtları var. Evet. Bak dedim, burnunu seni rahatlatmak için açıyoruz. Ama uyku apnenin ve horlamanın nedeni sadece burnun değil. Dil kökün, damak yapın kötü. Ya dedim uyku testine girip cihaz alacaksın, maskeyle uyuyacaksın ya da aşağı kısmı da ameliyat etmemiz lazım. Ameliyat olabilir bir hastasın çünkü.